Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Personn parmi zot, so iman, li pa pou konplet ziska ki mo vinn pli ser a li ki so papa, ki so bann zanfan e ki tou bann dimoun an zeneral. Alor personn dan sa oummat la, li pa pou et konsidere mem kouma enn vre mizilman, enn bon mizilman, osi lontan ki so lamour pou le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa vinn plis ki tou bann kreatir ki existe lor sa later la. Bann sahaba, bann konpagnon Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se te bann ki zot finn konpran sa hadith la bien e zot finn met li an pratik atraver zot parol e mem atraver zot bann aksion. Alor, inshallah, nou pou get enn tipe kouma bann sahaba zot finn prouv zot lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, premierman, bann sahaba, se te bann dimoun ki zot ti kontan le Profet sallallahu alayhi wa sallam plis ki tou. Kouma enn fwa Omar radiallahu anh, li ti ansam avek le Profet e le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe atrap so lame. Alor Omar radiallahu anh, li finn dir, "O Mesaze d'Allah, serman lor Allah, sertennman ou pli ser a mwa ki tou kitsoz, exsepte momem." Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, non ziska ki mo vinn pli ser a twa ki tomem." Alor Omar radiallahu anh, li finn konpran. Alor li finn dir, "Serman lor Allah, aster ou pli ser a mwa ki momem. Aster mo pli kontan ou ki mo kontan momem." Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Aster, o Omar." Koumsa mem Ibn Abbas radiallahu anh, li dir, enn aveg ti ena enn esklav ki li ti mama de so zanfan, e ki sa esklav la, li ti pe zour le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e li ti pe port atint a so loner. Sa aveg la, li ti pe anpes li, me esklav la, li pa ti pe arete, li ti pe reprimann li, me li pa ti pe met enn frin a sa. Alor, enn lanwit, sa esklav la, li finn koumans port atint a loner le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e li ti pe zour li. Alor, sa aveg la, li finn pran enn ti lepe fite, li finn met sa kot so vant, e li finn apiy li avek li, li finn touy li. Alor, enn zanfan finn sorti ant so de lipie, e disan finn barbote partou, setadir, li ti an vwa de fami. Alor, kan finn ariv lematin, bann dimoun finn dir sa a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn rasanble bann dimoun e li finn dir, "Mo fer enn apel a sa dimoun ki finn fer sa la e ki mo ena drwa lor li pou ki li debout." Alor sa aveg la, li finn leve. Li finn koumans sot zepol de bann dimoun an tranblan, ziska ki li finn asiz devan le Profet sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, "O Mesaze d'Allah, se mwa ki finn touy li. Li ti pe zour ou e li ti pe port atint a ou loner. Mo ti pe anpes li, me li pa ti pe arete. Mo ti pe reprimann li, me li pa ti pe met enn frin a sa. Mo ena de garson avek li kouma de perl, e li dous anver mwa. Me yer swar, li finn koumans zour ou, e li finn koumans port atint a ou loner. Alor, mo finn pran enn ti lepe, mo finn met sa dan so vant e mo finn apiy sa, ziska ki mo finn touy li." Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, "Et temwin ki so disan li fitil, setadir sa madam la, malgre ki li finn et tie, pena pou pey diya pou li, pena pou pey blood money, parski li finn zour le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e sa aveg la, li finn touy li." Alor, malgre sa esklav la, li ti pe azir bien anver sa aveg la, li ti mama de so de zanfan, e petet enn trwaziem, pou lamour ki sa aveg la li ti ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn kapav tini kan sa esklav la, li pe persiste, li pe kontigne mal parl le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ziska li'nn aksepte pou touy sa esklav la. E koumsa mem, bann sahaba, se te bann ki ti kontan pou res an konpagni le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn permision depi Allah subhanahu wa ta'ala pou fer hijra, pou kit Makka, pou al ver Madina, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn inform Abu Bakr radiallahu anh. Alor, kan Abu Bakr li finn tann sa, deswit li finn dir, "O Mesaze d'Allah, eski mo akonpagn ou?" Le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, "To akonpagn mwa." Alor Abu Bakr radiallahu anh li dir, "O Mesaze d'Allah, mo ena de samel ki mo ti fini prepar sa de la pou ki nou kit Makka lor la." E li raporte ki Aisha radiallahu anha li dir, "Serman lor Allah, avan sa zour la, zame mo ti kone ki enn dimoun li kapav plore par lazwa, ziska ki mo finn trouv Abu Bakr radiallahu anh plore sa zour la." Abu Bakr radiallahu anh, li pe plore avek lazwa parski kifer, li pe kapav akonpagn le Profet sallallahu alayhi wa sallam pou ki li kit Makka, li al ver Madina. E koumsa mem, Li raporte par Abdullah ibn Suwaid, li dir Ummu Humaid, li finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, "O Mesaze d'Allah, mo kontan fer swalat avek ou," malgre ki li ti enn madam, swalat pa obligatwar lor li dan masjid, me li ti pe deranze pou ki li vinn fer swalat dan masjid, afin ki li kapav fer swalat par deryer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sitan li ti kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Jabir radiyallahu anhu dir, Muaz ibn Jabal, li ti pe fer swalat avek Leprofet. Answit, lerla li ti pe retourne, li ti pe al fer imam pou so tribi. Alor Jabir radiyallahu anhu pe fer konpran ki Muaz, li ti enn dimoun ki li ti kontan fer swalat deryer Leprofet. Li fini fer swalat faraz deryer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, lerla li al kot so tribi, li al fer imam pou bann la. E koumsamem Al-Bara radiyallahu anhu li dir, kan nou ti pe fer swalat par deryer Leprofet, nou ti pe kontan pou res dan so kote drwat, parski apre swalat, li ti pe tourn so figir ver nou. Alor get kouma bann sahaba, zot ti kontan vinn dan kote drwat dan bann saf, parski zot kone kouma swalat pou termine, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pou tourne, li pou get zot, alor zot ti kontan sa kiksoz la. E koumsamem bann sahaba, sete bann ki, pou zot lamour ki zot ti ena pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe presipite pou defann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Enn fwa, bann Zwif, zot finn vinn kot Leprofet e zot finn dir li, lamor lor zot, bann la finn dir li, "Assalamu alaykum." Koumadir zot pe fer boufon, olie ki zot dir "Assalamu alaykum", zot dir "Assalamu alaykum". Alor, Aisha radiyallahu anha, li pa'nn donn letan kouma li'nn tann sa, li dir, "Lor zot osi parey, ki Allah avoy malediksion lor zot," e li ankoler avek zot. Alor sa, se enn reaksion enn tipe normal pou selwi ki li finn kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kan bann Zwif pe koz move lor li, li pa'nn donn letan, li pe defann Leprofet. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Dousman, o Aisha, ena ladouser dan twa, fer atansion kont labritalite e lagrosierte." Alor Aisha finn dir li, "Eski ou pa finn tande seki bann la finn dir?" Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, "Eski to pa finn tann seki mwa mo finn reponn bann la? Mo doua kont bann la, li et exose, tandi ki bann la zot doua kont mwa, li pa et exose." E koumsamem bann sahaba, sete bann ki zot ti pe presipite, zot ti pe prese, zot ti pe fer tou pou ki zot kapav fer khidmat Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot rann servis a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Jabir ibn Abdillah, li dir, "Mo papa ti ordonn pou prepar enn khazira, setadir enn form de manze. Answit, li finn ordonn mwa pou amenn sa kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Mo finn rant kot Leprofet pandan ki li ti dan so lakaz. Alor, li finn dir mwa, 'Ki ena avek twa, o Jabir? Laviann sa?' Alor, Jabir finn dir, 'Non.' Alor, Jabir, li dir, 'Mo finn vinn kot mo papa, e mo papa finn demann mwa, eski to finn trouv Lemesaze d'Allah? Mo finn reponn wi. Mo papa finn demande, eski to finn tann li dir kiksoz? Alor mo finn dir wi. Li finn dir mwa, ki ena avek twa, o Jabir? Eski laviann sa? Mo papa finn dir mwa, petet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ena le dezir pou manz laviann. Alor li dir, mo papa finn ordonn pou egorz enn bouk pou nou. Answit, li finn ordonn pou griye li. Li finn ordonn mwa pou ki mo amenn sa kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kan Leprofet finn trouv mwa, li finn demande, ki ena avek twa, o Jabir? Alor Jabir, li dir, mo finn inform li seki ena avek mwa. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans bann Ansar, le meyer de nou par, sirtou Abdullah ibn Amr ibn Haram e Saad ibn Ubada. Alor get sa sahabi la, zis li'nn panse, petet Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe anvi manz laviann. Kouma li finn aprann sa kiksoz la, deswit li finn ordonn pou egorz enn bouk, li finn prepar sa, li finn avoy sa kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa se zot lamour pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E koumsamem, enn lanwit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn sorti, e an semin, li finn trouv Abu Bakr e Umar, li finn demann zot, ki kiksoz finn retir zot de depi zot lakaz sa ler la? Zot finn reponn, lafin. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, seki finn retir zot de, finn retir mwa osi. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li osi li pe gagn fin, li'nn sorti andeor pou gete si pa gagn kiksoz pou ki li manze. Alor li finn dir zot de, boute nou ale. Alor zot finn al ansam kot enn dimoun parmi bann Ansar ki li pa ti so lakaz. Kan madam la finn trouv Leprofet, li finn dir, bienveni. Li finn akey Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e Abu Bakr e Umar. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demande, kot entel, setadir kot propriyeter sa lakaz la? Alor li finn reponn, li finn al sers delo pou nou. Dan sa moman la, sa dimoun la, li finn retourne. Kan li finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e sa de konpagnon la, li finn dir, Alhamdulillah, personn pa pli onorab ki mwa azordi an seki konsern so bann invite. Setadir personn parmi zot zot azordi, pena enn pli meyer invite ki mwa, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li kot mwa azordi. Alor sa sahabi la, li finn amenn enn grap dan lakel ti ena enn tam ver, e tam sek, e tam mir, li finn dir, "Manz de sa," setadir deswit, li finn rod kiksoz pou ki li donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ki li manze, e answit li finn pran so kouto, li finn ale. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn kone ki li pou al egorz enn zanimo. Leprofet finn dir li, "Atansion, napa koup mouton ki ena dile." Alor li finn egorz enn mouton, e bann la finn manz de sa mouton la, e sa grap la, e bann la zot finn bwar osi. Alor kan zot finn fini manze e bwar, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir Abu Bakr e Omar, "Serman lor selwi ki mo lavi dan so lame, zot pou et kestione konsernan sa faver la, lezour di Qiyama." Lafin finn retir zot de zot lakaz, e answit zot pa pe retourne ziska ki sa faver la finn tous zot. Alor kone ki zot pou et kestione pou sa. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa sahabi la, li pa'nn ezite, li finn kone Leprofet pe gagn fin, alor li finn prepar kiksoz, li finn donn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa mem le de garson de Bous, alor zot dir, le mesaze d'Allah ti vinn kot nou, e nou ti donn li lakrem dile e tam, parski li kontan lakrem dile e tam. E Al-Mughira ibn Shu'ba, li dir, enn lanwit, mo ti ansam avek Leprofet dan enn vwayaz, mo finn vid delo pou li depi enn resipian, li finn lav so figir, li finn lav so de avanbra, li finn fer masah de so latet. Answit, mo finn avoy mo lame pou retir so khouf, afin ki li kapav lav so lipie. Alor sa sahabi la, li pe donn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe vid delo pou li, pou ki li fer woudou. Li pe kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pou bizin lav so lipie. Li pa'nn atann pou ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li al tir so khouf, me li pe fer enn zefor, li pe avoy so lame pou ki li tir khouf Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Les zot, kan mo ti met zot, mo de lipie ti avek tahara." Answit, li finn fer masah lor la. Alor, bann sahaba, zot ti pe rod tou bann lokazion ki zot gagne pou ki zot rann servis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien zot pe montre zot itil a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kouma enn fwa Zaid ibn Thabit li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ordonn mwa e mo ti aprann lekritir de bann Zwif pou li. Li ti dir mwa, "Serman lor Allah, mo pena konfians lor bann Zwif, lor seki mo fer ekrir." Li dir, "Mo finn aprann sa lang la, lamwatie mwa pa finn traverse, ziska ki mo finn bien verse dan sa lang la." Setadir, sa sahabi la, Zaid ibn Thabit, kan li finn gagn lord depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, al aprann langaz Zwif, li pa'nn perdi letan, toutswit li finn koumans aprann sa lang la. Li dir, mwins ki enn mwa finn traverse, li'nn fer tou so zefor pou ki li aprann sa langaz la vit, afin ki li kapav profit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, afin ki li kapav vinn itil anver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Mwins ki 15 zour, li finn koumans koz sa langaz la e li finn koumans ekrir sa lang la. Alor li raporte, li dir, alor mo ti pe ekrir pou li kan li ti ena pou ekrir, e mo ti pe lir pou li kan kikenn ti pe ekrir li. Alor, pa selman bann misie, kouma nou finn aprann, me mem bann madam, pou lamour ki zot ti ena pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zot osi zot ti pe fer bann aksion pou montre zot itil anver Leprofet. Anas radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn trouv gler dan qibla masjid, alor kouma dir enn espes flem, alor li finn ankoler, ziska ki so figir finn vinn rouz. Enn madam parmi bann Ansar finn vini, li finn grat li, li finn met khalouk, setadir li finn met parfin ki fer avek safran dan sa plas la. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, kouma sa se enn bon kiksoz. E koumsa mem bann sahaba, sitan zot ti kontan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki zot ti pe kontan seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kontan, e zot ti pe deteste seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti deteste. Anas radiyallahu anhu, li dir, enn tayer ti invit le mesaze d'Allah pou enn manze ki li ti prepare. Li dir, mo ti al ansam avek le mesaze d'Allah pou al sa manze la. Li finn donn le mesaze d'Allah dipin, enn bouyon dan lakel ti ena kalbas ek qadid, setadir bann espes laviann ki sek e ki met, kouma dir, disel ladan. Alor li dir, mo finn trouv Leprofet pe pran kalbas la enn par enn depi lezalantour de sa seni la. Li dir, apartir sa zour la, mo finn touzour kontan manz kalbas. Alor zis lakoz li'nn kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li kontan manz kalbas, apartir sa zour la, li osi li finn kontan manz kalbas. E Jabir ibn Samura radiyallahu anhu, li dir, Kan le mesaze d'Allah ti pe manz enn manze, li ti pe avoy seki ti pe reste ladan a Abu Ayyub. Enn fwa li finn anvway enn manze ki finn reste, me selman sa manze la, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn manze de sa manze la, e ki ti ena lay dan sa manze la. Alor Abu Ayyub finn demann le Profet, eski li haram? Setadir li haram lakoz sa to pa finn manz sa manze la? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir non, me mo pa kontan li lakoz so loder, lakoz ena lay ladan, mo pa kontan li lakoz so loder. Alor Abu Ayyub, li dir, be mo deteste seki ou deteste ou osi. Alor kan sa sahabi la, li pe aprann ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa kontan manz lay, li osi li finn koumans deteste sa kitsoz la. E bann sahaba, bann frer, bann ser, zot pa ti zis kontan res dan konpagni le Profet lor dunya, me zot ti ena sa swe la pou ki zot res ansam avek le Profet dan Jannah. Aisha radiyallahu anha, li dir, enn dimoun finn vinn kot le Profet e li finn dir, O Mesaze d'Allah, sertennman ou pli ser a mwa ki momem, ou pli ser a mwa ki mo fami, e ou pli ser a mwa ki mo zanfan. Alor, li pe dir sa avek so parol. Answit, ekoute ki li dir, bann frer, bann ser, li dir, parfwa kan mo lakaz, mo pans ou, e alor mo pa kapav pran pasians ziska ki mo vinn kot ou e mo get ou. Alor sa sahabi la, li dan so lakaz, li pe pans le Profet sallallahu alayhi wa sallam, e li pa kapav pran pasians, li deranze, li vinn get le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, me kan mo pans mo lamor e ou lamor, mo kone ki kan ou pou rant dan Jannah, alor ou pou et elve ansam avek bann profet. E si mwa, mo rant dan Jannah, mo per, atansion, mo pa pou trouv ou. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn dir nanye ziska ki Jibril alayhi salam finn desann avek sa ayat la. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Bann ki zot obeir Allah e le Mesaze, sa bann la zot pou parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faver lor zot, parmi bann profet, bann veridik, bann martir e bann bon dimoun, e kouma se bann bon konpagnon. E Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, li dir, mo ti pe dormi pandan lanwit ansam avek le Mesaze d'Allah, e enn fwa mo finn amenn delo pou li, pou ki li fer woudou e li fer so bezwin. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir mwa demande. Alor mo finn dir li, mo pe demann pou mo res dan ou konpagni dan Jannah. Alor sa sahabi la, seki li demande avek le Profet, alor li ena lespwar, li ena konviksion ladan, seki mo demann le Profet mo pou gagne, ki li swa dan dunya oubien ki li swa dan akhira. Sa sahabi la, li pa pe pans konsernan dunya ditou, me li pe pans konsernan akhira. Li pe dir, mo pe demann pou mo res dan ou konpagni dan Jannah. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir li, pena enn lot kitsoz? Alor li dir, non, samem ki mo pe demande. Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ed mwa dan to faver par fer boukou sajda, setadir fer boukou salat nafil. Inshallah, sa li pou vinn enn mwayin pou ki to ansam avek mwa dan Jannah. E koumsa mem bann sahaba, sete bann dimoun ki ti kontan imit le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Zot pa ti pe atann ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam donn zot sa lord la, fer sa kitsoz la pou ki zot fer, me zis zot trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer enn kitsoz, zot pa ti pe donn letan, zot ti pe swiv li. Kouma li raporte, enn fwa le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer salat avek bann sahaba. Alor Abu Sa'id radiyallahu anhu, li dir, pandan so salat, li finn tir so de soulie e li finn met dan so kote gos. Alor kan bann dimoun finn trouv sa, zot osi zot finn tir zot soulie. Kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn terminn so salat, li finn dir, ki arive ki zot finn tir zot soulie? Bann la zot finn reponn, nou finn trouv ou tir ou de soulie, alor nou osi nou finn tir nou soulie. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Jibril alayhi salam finn vinn kot mwa e li finn inform mwa ki ti ena malpropte dan mo soulie, lakoz sa ki mo finn tir mo soulie. Alor bann sahaba, zis zot finn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam tir so soulie, zot osi zot finn imit li, zot finn tir zot soulie pandan salat. Nafi' rahimahullah, li dir, mo finn trouv Ibn Umar radiyallahu anhu tous Al-Hajar Al-Aswad avek so lame. Answit, li finn anbras so lame, li finn dir, mo pa finn abandonn sa apartir ki mo finn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer sa. E le sahabi Sa'd ibn Abi Waqqas, li ti dir a Umar, kanta mwa, mo fer le de premie long e mo fer le de kourt, setadir konsernan salat. Li dir, mo fer tou zefor pou mo fer salat kouma mo ti fer salat par deryer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E bann sahaba, bann frer, bann ser, sete bann dimoun ki zot pe montre gran respe pou le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, enn fwa dan dernie parti lanwit, mo finn vinn kot le Mesaze d'Allah e mo finn koumans fer swalat par deryer li. Li finn trap mo lame, li finn ris mwa, li finn met mwa akote li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rant plennman dan so swalat, alor mo finn rekil par deryer, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kontigne fer so swalat. Kan li finn terminn so swalat, li finn dir mwa, "Ki arive? Mo finn met twa akote mwa, e twa to finn rekil alaryer." Alor mo finn dir li, "O Mesaze d'Allah, li pa korek ki kikenn fer swalat akote ou, alor ki ou le Mesaze d'Allah, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou enn gran loner." Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn emerveye par sa parol la, e li finn fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki li ogmant konesans e konpreansion de sa sahabi la. Alor get sa sahabi la, kouma li finn montre respe a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn aksepte mem pou vinn debout akote le Profet sallallahu alayhi wa sallam. E Huzaifa radiyallahu anhu, li dir, kan nou ti pe vinn devan enn manze avek le Profet, nou pa ti pe met nou lame ladan, ziska ki le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe koumans met so lame ladan. Zot pa ti pe manze, malgre zot ti pe gagn fin, zot ti pe atann, fodre le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li met so lame, li koumans manze, lerla nou pou koumans manze. E koumsa mem Anas ibn Malik, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pas kot enn madam ki li ti pe plore kot enn kabar. Le Profet finn dir li, "Gagn taqwa Allah e pran pasians." Sa madam la, li pa finn kone ki sete le Profet. Alor li'nn dir, "Kit mwa trankil, to pa finn touse par mo maler." Alor answit, apre inpe letan, enn kikenn finn dir li, sete le Mesaze d'Allah. Alor sa madam la, bann la raporte, zot dir, koumadir lamor finn atrap li, setadir li'nn gagn extra mem boukou traka ki finn arive. E alor li finn vinn kot laport le Profet. E li pa finn trouv bann gardien kot li, li finn dir, "O Mesaze d'Allah, mo pa ti kone ki sete ou sa." Alor le Profet finn dir, "Lapasians, se kan premie fwa ki finn gagn sok." E koumsa mem, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li finn fer enn swalat, setadir swa swalat Zohar oubien swalat Asar, li finn fer li an de rakat, e answit lerla li finn apiye. Bann dimoun ti laba, alor parmi ti ena Abu Bakr e Omar, me zot finn per pou koze. Bann ki ti prese parmi bann dimoun, zot finn sorti, zot pe dir, "Petet swalat finn rakoursi." Alor ti ena enn sahabi ki ti apel Dhul Yadayn, li finn debout, e get avek ki respe, li dir, "O Mesaze d'Allah, eski swalat finn rakoursi oubien ou finn bliye?" Li pa finn dir direk koumsa, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, to'nn fer erer, to'nn fer zis de rakat. Me li finn demande, "Eski swalat finn rakoursi oubien ou finn oubliye?" Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ni swalat finn rakoursi, ni mo finn oubliye." Alor Dhul Yadayn finn dir li, "Me petet ou finn oubliye." Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn get dan kote drwat e kote gos e li finn dir, "Ki Dhul Yadayn pe dir?" Alor bann la finn dir, "Li finn koz vre, ou pa finn fer exsepte de rakat." Alor lerla le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer ankor de rakat, answit li finn fer salam, li finn fer takbir, li finn fer sajda, answit li finn fer takbir, li finn leve depi sajda, answit li finn fer takbir, li finn fer sajda. Setadir li finn ranplas sa swalat la, kouma enn dimoun si li finn arive fer erer konsernan bann rakat, alor li fer de rakat, li fer sa de rakat la, e answit lerla li fer salam. Alor sa se kouma bann sahaba, sete bann dimoun ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sete limem ki zot ti pli kontan lor sa later la, e zot finn prouv sa lamour la atraver zot bann parol e atraver zot bann aksion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou ki nou osi nou lamour vinn parey kouma lamour de bann sahaba pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou prouv sa lamour la atraver nou bann parol e nou aksion. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ba'd. Alor, tou sa bann hadith ki nou finn gete la, pe montre nou ki bann sahaba vreman, sete bann dimoun ki ti kontan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pa enn sinp lamour, me zot ti kontan le Profet sallallahu alayhi wa sallam plis ki tou kiksoz ki existe lor sa later la. E zot finn montre sa kiksoz la par zot parol, zot bann aksion, e boukou bann aksion ki zot finn fer. Par sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn satisfe avek bann la, e li finn promet zot Jannah pandan ki zot ankor lor later mem. Alor, bann frer, bann ser, poz nou mem kestion, sa bann sahaba la, kantite ki zot ti kontan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn osi parmi zot pa'nn trouv li inportan pou fer fet a lokazion zour ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ne. Aisha radiyallahu anha, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, so madam ki li ti bien kontan, li finn viv apre lamor le Profet sallallahu alayhi wa sallam pandan apepre 48 an. Sa kantite ki li ti kontan le Profet la, antan ki profet e antan ki so epou, so misie, si pandan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ankor vivan, pa ti ena so itilite, me zame li pa'nn trouv li inportan pou apre lamor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pou li al selebre laniverser Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Le kat premie kalif de Lislam, Abu Bakr radiyallahu anhu, ki li ti osi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so boper, e so kamarad ki ti pli pros avek li, Omar radiyallahu anhu, li osi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti marye avek so tifi Hafsa. Othman radiyallahu anhu, selwi ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti marye so de tifi avek li. Kan premie la finn mor, li'nn marye deziem, e kan deziem la finn mor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si mo ti ena enn trwaziem, mo ti pou marye avek li, mo ti pou marye li avek Othman. Ali radiyallahu anhu, zann e kouzin Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li ti marye avek tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Fatima radiyallahu anha. Sa bann kalif la, sa kat kalif la, zot finn gouvern bann mizilman pandan apepre 29 an. Zame personn parmi bann la, zot pa finn selebre laniverser Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li tro kler pou konpran, bann frer, bann ser. Amenn prev ki ou anvi, amenn argiman ki ou anvi, amenn parol alim ki ou anvi. Si ti ena pou selebre laniverser Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, si ti ena pou selebre Yawmun Nabi, bann premie ki ti pou selebre so laniverser, ti pou so bann konpagnon, so bann sahaba, bann ki vreman zot kontan sa profet la. Alor, kan nou trouv ki zame bann la zot pa finn selebre Yawmun Nabi, ni pandan ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti vivan, ni apre so lamor, alor sa pe prouve ki se enn gro legarman, e se selman bann ki pa kontan Leprofet ki pou selebre so laniverser azordi, parski bann ki ti kontan li, bann ki ti pli kontan li lor sa later la, so bann sahaba, zame zot pa finn selebre so laniverser. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li protez nou kont legarman dan tou so bann form, ki Allah subhanahu wa ta'ala li retir nou bann frer, nou bann ser ki finn et anbete oubien zot finn avegle par sertin, pou ki zot aret selebre laniverser Leprofet e zot retourn zot ver enn vre lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ver sunna otantik de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li rasanble nou ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.